All right, once again welcome back to my YouTube channel. Non ephong abangke itum kelang dam nang lake Jenu Vlogs a video. Lasi apor phalang non epe pen itum video pangcheng phit lonang. Aphrangsi kadokave aphan. Nangso nangpaklang chik veri ko. Nangso ningke jingthi thele. Oh, welcome to my YouTube channel. Sot Kuru. Pini nanglitum thumbnail lapen title kelang pen chini pon ikpo pini a video nanglitum kelang ponji ke. Jenu Vlogs aso kopi apotsi chingthi thedet ma lapen kopi apotsi aso aphlak thereret ma. Lasi labangso a video pen nanglitum aphan nangthan pachinipo. Lasi labangso a video kelangle aphrang. Kadokave aphan isi abang, chuning kedi kangtung abang ke lahenlo, nanglitum neli channel subscribe kelang mate subscribe iknon, red color button along ber iknon la. Sarbura, thalang, thalang. Pi apung red color button pu hanang kipu. Ne YouTube along search dam nangdi ho, red color button do ma ave ma ne lang la. Jongsi red color a button do pute nang subscribe dunpo. Jongsi avedet pute chinidetlo neta. Non ne vang ano YouTube a home screen along non ne search po. Jenu Vlogs. Ye gaya search. Non nangklangpo ake er ma ke, oh, dak red color ave ne subscribe dun jok phlot po. Jenu Vlogs kipu ke red color along ber ran ne channel along subscribe iknon pusi nangkipu. Ai, ko hanse sanghu nang ta, lapu-an a subscriber ke-ong tangdet ke. Non an 94 plus a subscriber kedo tangdet ke, a subso che-update dun phrui tame bo nang ta. Monit ke nang ta outdated arat ongko. Nangso aphlak le kethe chot kali, nang phone aplang ta the nak lo nang. Chebohong nangne dei ho. Kangnek ahan mi chot.